Эй халкъ, сизге аз-маз намаз этген заманда 200 000 манат бермей, сизге миллионлардан бере Аллагьу Таала. Лап да ахырынчы адам жагьаннемден чыгъып, гююп, о къойну башын гёргенсиз чи, гюйдюрген сонг, шо гьалда чыгъажакъ. Лап ахырынчы адам. Лап гьакъыллы адам. Бугюн бу сагьат гьар затгъа чыдап, бугюн бу сагьат гьар затны юрютюп, къыйын буса да сабурлукъ салып чыдап, ахыратда къаравуллайгъан адам, ахыратда сонг излейген адам. Аллагьу, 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 Аллагь. Къардашлар, биз гетген жума айтдыкъ жагьаннемни гьакъындан. Бу жума айтмагъа тийишли болажакъ женнетни гьакъындан. Женнет, къардашлар, Аллагьу Таала онгаргъан бизге, сизге, бизге, бары да бусурманлагъа. Аллагь оьзюне инангъанлагъа Аллагьу Таала онгаргъан о женнетни. Сиз жума гелгенсиз, Аллагь рази болсун, тек бу гьавайын тюгюл. Сиз билигиз, сизин гелген жумагъыз, жамаатларыгъыз, садагъа, гьажыгъыз, умрагъыз, бары да этген яхшылыкъларыгъыз гьавайын тюгюл. Бириси де гьавайын тюгюл, къардашлар. Аллагьны янында кёп-кёп женнетлер, тахлар, гьюрю къызлар, оьзенлер, шербетлер онгарылгъан сиз саялы, къардашлар. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. صدق الله العظيم. Мунда да, къардашлар, жагьаннемге гьайдайгъанда йимик бирершер чакъырмажакъ. Мунда да: «Эй халкъ, Аллагьдан къоркъгъан халкъ, жума юрюген халкъ, гьажгъа баргъанлар, жамаатгъа юрюгенлер, юрюгюз». Буланы гьайдажакъ, къардашлар, женнетге барып. Табун-табун этип, ну, даражалагъа гёре болажакъ, ну, общий бар халкъны гьайдажакъ, къардашлар. Женнетни алдына гелген заманда, женнетни алдына гелген заманда малайиклер оланы иржайгъан гьалда къаршы алажакъ ва айтажакъ: «سلام عليكم, сизге болсун сыйлы саламлар, طبتم فادخلوها خالدين». Нече де арив ерге гелгенсиз, не яхшы этдигиз сиз дюньялыкъда шу яхшы амаллар этип, чыдап, гьар бир Аллагьны салгъан сынавларына да чыдадыгъыз. Гьали энни гелигиз. Гиригиз женнетлеге, бавлагъа, арты-алды ёкъ заманны. خالدين, абадил абадгъа гиресиз, гиригиз деп айтажакъ дей. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. صدق الله العظيم. Халкъ не айтажакъ? Халкъ айтажакъ: «Альгьамдулиллагь». Рази болуп, халкъ айтажакъ: «Альгьамдулиллагь, Аллагь, сагъа болсун минг-минг макътавлар, сен этген сёзюнгню, берген сёзюнгню тутгъан». Аллагь не сёзюн тутгъан? Къара, жумалагъа баргъан адамгъа женнет, Аллагь сёзюн тутажакъ. Гьажгъа, умрагъа баргъанлагъа женнет. Садагъалар этгенлер женнет. Жума жамаатгъа юрюгенлер женнет. Яхшылыкъ этгенлер, чыдагъанлар, сизге женнет деп айтгъан Аллагьу Тааланы сёзюн Аллагьу Таала герти этип, шу айтгъан сёзюнде тургъан Аллагь, сагъа болсун минг-минг макътавлар. Аллагь, сен бизге бердинг бу ерни, женнетни бердинг. Биз оьзюню сюйген кепде ашайгъан, яшайгъан. فنعم أجر العاملين. Нече де яхшы амал этгенлени иши, нече де яхшы, къардашлар. Женнет деп айтагъан зат, къардашлар, олай ер, адамны ичинде, шу женнетни ичинде наслыкъ деп айтагъан зат ёкъ. Адамны сув яраву, эшиги болмажакъ вообще. Онда туалетлер ёкъ, къардашлар. Женнетде туалет деп айтагъан нас ер ёкъ вообще. Адамны арты болажакъ битев, ал авраты къалажакъ, арты болажакъ битев, къардашлар. Адамны ашагъан ашы битежек тер булан. Тер булан шо бар да, шо эшиги, сув яраву, бар заты шо теринден битди шо адам иши. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, Ибну Аббасдан гелтире бу гьадисни, женнетни бар сегиз къапусу. Биринчи къапугъа, лап уллу къапугъа язылгъан: «Ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур расулуллагь». Онда гирежек набилер, мурсалин, элчилер, шагьитлер, инг де чомартлар, шу дёрт де тайпа гиреген ожакъ, къардашлар, женнет болажакъ, биринчи женнет. Экинчиси, намаз къылагъанлар, оразасын камил этгенлер, бу намаз жувмакълыгъын. Уьчюнчюсюне, закат тёлейгенлер. Дёртюнчюсюне, халкъгъа яхшылыкъдан буюруп, яманлыкъдан гери урагъанлар. Бешинчисине, оьзюню напсын, шагьватларын тайдыртып, Аллагьгъа бакъгъанлар. Алтынчысын, гьаж къылагъанлар, умра къылагъанлар. Еттинчисин, мужагьидин, Аллагь ёлунда мужагьидлер, Аллагь ёлунда къазават этгенлер. Сегизинчиси, къардашлар, оьзлени гёзлерин юмуп, Гьар гьарамдан яхшы амаллар этип, атасына, анасына, къардашына юрютюп, любой яхшылыкъ этген адам, къардашлар, гирежек сегизинчи женнетге, къардашлар. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Мени кёкге гётерилген гече мен гёрдюм, — деп айта, — дёрт оьзенни. Бириси аппакъ сув. Адам къараса, ичмей къоймас йимик бир арив, гёммек бир арив аппакъ сув, сувну. Сонг гёрген, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тюрлю-тюрлю тюслю арив ички, аны, леззетли оьзенлени, сютден оьзенни, балдан оьзенни, къардашлар. Жагьаннемден, къатынгишини авратындан чыгъагъан, къайнагъан, чирик оьзенлер о якъда, лап да леззетли оьзенлер бу якъда. Гьали энни сайлагъыз, къайда барма сюесиз?» Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта бу женнетлени гьакъындан: бу оьзенлерден бир керен ичген адам дагъы сувсаплыкъ болмай, къардашлар. Адам женнетде ашажакъ, женнетде ичежек леззет учун, ашлыкъ учун тюгюл, леззет учун. Адам олай леззет, китапларда айта, гьали бола чы бир, нечик болажакъ деген заманда Пайхаммар гьадислери шулай гелтирип къойгъан бизге. Инсан бир заманда да оюна гелмеген олай леззет. Гьали бола чы биз, так, Дубайгъа барсам, агьа, булай деп, адам представлениясы бола бир. Ятарман, къыдырарман, палан, жиплерден къыдырарман, онда деп, бар чы бизин леззетлерибиз. Аллагь айта, олай леззет инсанны даже оюна гелмеген. Адам шону гёрген заманда, я, булай зат да боламы деген гьалда гьайран къалагъан кепде леззетлер болажакъ инсангъа. Ну, бираз чыдама тарыкъ, къардашлар. Онда етишмек учун мунда бираз юрюме тарыкъ. Онда даражагъа етишме туруп, бир аз-маз юхудан айрылма тарыкъ, бир аз-маз акъчадан айрылма тарыкъ, аз-маз аны ютма тарыкъ, ачувланы, аз-маз чыдама тарыкъ, къардашлар. Бир керен, къардашлар, Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, Аллагь буюрду дей бир керен, Адн деп айтагъан женнетден уч деп айтып буюргъан Жабраил алейгьиссаламгъа. Учуп барагъан заманда Адн деп айтагъан шо женнетден бир гьюрю къыз иржайгъан. Бир гьюрю къыз иржайгъан. О гьюрю къыз кимдир? Сизге, гьей, эргишилер, сизге о. Жагьиллер иржайма башлады, машаллагь. О женнет гьюрю къызлар бары да сизге, бираз чыдама тарыкъ. Гьюрю къыз иржайгъан заманда Жабраил алейгьиссалам токътап сужда этген онда. Неге сужда этген? Аллагьны нюрю ачыкъ болуп къалдымы экен деп сужда этген. Артда сонг айта: «Я Жибрил, бизин Аллагь яратгъан бир себепден, дагъы мурадыбыз ёкъ. Бир зат учун яратгъан бизин. Не учун яратгъан? Шу женнетде Аллагьдан къоркъуп, дюньялыгъында Аллагьдан къоркъуп гирген эргишилени къатынларыбыз биз. Шу эргишини рази этмекде, шу эргишини леззетинде бизин Аллагь яратмакълыгъыбыз бар зат. Только о гиши Аллагьны рази этген гиши болма тарыкъ». Къардашлар, Аллагь рази этмеге къыйын тюгюл. Аллагьу Таала бизге оьзю инсан болмайгъан затны бермеген. Гьали къара, ойлашып къарагъыз гьали, сизин эгер жагьаннемге сюйрей буса намаз учун, намаз къыйынмы этмеге? Намаз саялы адам отгъа тюшмеге, тюшер йимик къыйын зат намаз. Ораза, къарагъыз, бар биревлер, магъа ярамай, халкъ эртенден ахшам болгъунча сувсап бола, шогъар чыдамай. Шогъар чыдамасдай отгъа гирме зат бар. Ва башгъа болсун, жамаат намаз болсун, башгъа зат, любой яхшылыгъны адам, Аллагьу Таала инсангъа этип болмайгъан затны бермеген, къардаш. Сен шону этип болмаймысан, Аллагь айта, пайхаммардан табаракъ, пайхаммар бизге сёйлеп айта: «Эгер мен сизге бир зат буюрсам, жамаат эт, жумагъа бар, ораза тут, садагъа эт, болагъан чагъысын эт. Шунчагъы болмаймысан, шунчагъын эт, болагъан чагъын эт». Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадислери. Къардашлар, шолай онгарылгъан бизге женнетлер. Сират кёпюрден оьтген заманда, Сират кёпюрден оьтген, къутулгъан адам уже женнетге гирген адам. Амма Сират кёпюрден тюшген адам жагьаннемге тюше. Аллагьу Таала булай яратгъан, къардашлар. Биринчи жагьаннем, жагьаннем уьстюне салгъан Сират кёпюр, Сират кёпюрден сонг, жагьаннем оьтген сонг, только женнет. Жагьаннем оьтме тарыкъ биринчилей. Жагьаннемде биринчиси намаз, ата-ана деп шулай бары да геле. Гьарисинден соравлардан оьтме тарыкъ. Биревлер яшмын йимик оьтежек де, иншаллагь. Бизге барыбызгъа да насип болсун, я Аллагь, о жагьаннемни гёрмей оьтмеге. Сиратны оьтген заманда, къардашлар, халкъ гёрежек авлакъны. Тереклени гёрежек, бавланы, яп-яшыл. Гьарисини тюбюнде экишер булагъындан. Экишер булагъындан. Бирисин ичген заманда инсанны шу дюньялыгъындагъы нас, хыянатлыкъ, къан, сийдиги, оьсюп, шолар барысы да тап-таза болажакъ. Ну, шо нас деп айтагъан зат барысы да таяжакъ, къардашлар. Сонг ёлугъажакъ булар гьюрю къызлар, гьариси оьзюню эрин сюйрежек. Къардашлар, гьюрю къызланы гьарисини къолуна, мангалайына оьзюню эрини аты язылгъан деп языла, къардашлар. Инсан, эргишилер лап да сюеген зат, инсан лап да сюеген зат, адам ишлемей, адам кёп акъчасы болмакъ, адам къызларына ятмакъ. Шо лап да инсан, Аллагь яратгъан шо затны Аллагьу Таала бизге гьап-гьазир этген, только бир аз чыдамакъ тарыкъ, къардаш. Адам савлай йыл ишлей, Сибирьге барып, бузлап, къулагъын да уьшютюп, бурнун бир уьюшюне учутуп, бармагъын да уьшютюп ишлей. Не учун ишлей? Мунда барса 50 минг манат, онда 150 минг манат, 200 минг манат. Шонда къышда бираз эркин яшамагъа, жип алма сюе, арив уьйлер этме сюе, банисын сюе, башгъасын сюе. Эй, халкъ, сизге аз-маз намаз этген заманда 200 минг манат бермей, сизге миллионлардан бере Аллагьу Таала. Аллагьу Таала, къардашлар, береген заманда лап да азы, лап да азы. Не деп айтсагъыз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелтире, сагьигь гьадис, токъташгъан гьадис. Лап да ахырынчы адам жагьаннемден чыгъып, гююп, о къойну башын гёргенсиз чи, гюйдюрген сонг, шо гьалда чыгъажакъ лап ахырынчы адам. О адам кимдир? Оьзю намаз этген, ораза тутгъан, бары да бусурман адам о. Тек гьар затын этген бирев учун, Аллагь учун этмеген. О адамны гирмеси амал болмажакъ. Неге? Аллагь учун болма тарыкъ этеген ибадат. Шо адам гирип чыкъгъан заманда, бугъар чыкъгъанына сююнюп турагъан заманда Аллагь айтажакъ, Аллагьгъа айтажакъ бу: «Гьей, Есим Аллагь, шо къапуну янына барма яраймы?» Женнетни къапусу о. Шонда. Бу айта: «Дагъы зат тилемеймисен?» Бу айта: «Тилемеймен, шонда барсам, битди, Аллагь, магъа дагъы зат тарыкъ тюгюл». Бара олтура, бара бир ерден ялкъа, женнет эшиги ачыла, онда гёре, бир затны гёре. Бу айта Аллагьгъа: «Я Аллагь, шо терекге, женнетни башында гирген ерде шо терекге барсам яраймы?» «Дагъы зат тилемеймисен?» Бу айта: «Тилемеймен». Бара онда. Бирдагъы шо эки-уьч шолай зат баражакъ, сонг токътажакъ, бу адам тилемей. Аллагь айтажакъ: «Дагъы зат сюймеймисен?» Бу айта: «Аллагь, уялдым мен, тилемеймен уже». Бир нече керен тилеген, тилеген затын Аллагь берген бугъар. Бу адам кимдир? Женнетге лап ахырынчы гирген адам. Бугъар айтажакъ, къардашлар: «Сен гёремисен шо ерни?» Кёп уллу ерни гёрсетежек бугъар. Бу айта: «Шу бары да сеники». Бу айтажакъ: «Эй, Аллагь, сен мени мысгъыллаймысан?» — деп айтажакъ. Неге? Шогъар, огъар къазанмагъан чы, янгы жагьаннемден къутулуп тура. «Аллагь, сен мени мысгъыллаймысан? О ер магъа къайдан гелсин, бу ерде гьаран тюшюп турагъан заманда?» Бу айта: «Шо мен сагъа бере тураман шо ерни», — дей. Шо ерде буса, шо гёрген чагъы бирдагъы шонча еринде. Аллагьу Таала пайхаммарны йиберип бизге сыфатлай тура, къардашлар. Женнетде лап ахырынчы адам, женнетде лап ярлы адам ким десегиз, шу дюньяны 10 керен алтынын, гюмюшюн, бар затын елеген адам, дюньялыкъда шолай миллиардер, мультимиллиардер, шо адам женнетде лап ярлы адам, шо адам. Но шу сагъа деп айтажакъ, къардашлар. Аллагьу Таала бизге, биз этген бир намаз саялы, биз этген бир-эки зат саялы, къардашлар, аз-маз чыдагъан зат саялы, Аллагь бизге 100 минг манат бермей, 200 минг манат. Аллагь бизге арты-алды ёкъ бавланы бере, къардашлар. Олай болгъанда не болду? Олай болгъанда не болду? Ораза тутмайгъанлар, намаз этмейгенлер, бирдагъы башгъа къыдырып, саякъны йимик къыдырып турагъанлар, олардан да бек, значит, бек къыдырма сюебиз биз. Неге? Оланыки узакъ къалмай битежек. Бугюн тангала адам ажал битсе, битди о адам. А сизинки, гьей халкъ, ичмейген, тартмайгъан, ибадат этеген, намазда юрюген, гьажгъа юрюген, садагъа этеген, сизинки гьали гележек. Сизинки мундан битмежек, гьали сизинки Аллагь буюрса гележек, къардашлар. Олай гележек, арты-алды ёкъ кюйде гележек, къардашлар. Аллагьу Таала, къардашлар, гьюрю къызланы яратгъан, Аллагь яратгъан гьюрю къызланы эргиши сюеген кепде. Бар заты еринде кепде. Акъ тюсден, яшыл тюсден, сари тюсден, къызыл тюсден. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, аягъындан тобугъуна ерли, тобугъундан белине ерли, белинден тёшюне ерли, бойну, бети. Къардашлар, Аллагь бизге о къатынланы яратгъан зафурандан, мискден, лап арив ийиси, адам къырыйына гелсе тоймайгъан кепде, къардашлар, инсан Аллагьу Таала яратгъан. Ким учун? Аз-маз чыдагъан биз учун, къардашлар. Аз-маз бизин учун чыдайгъанлар учун яратылгъан, къардашлар. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мен гетип барагъан заманда, Миъраж гечеден гетип барагъан заманда малайиклени гёрдюм», — дей. Бирлери къалалар ишлей, бирлери ону ишлей, муну ишлей, шулай айланагъан малайиклени гёрдюм, дей. Бир вакъти къартып токътап къалды. Барып айтдым, дей: «Неге токътадынг?» Бу айтды: «Магъа гелеген бу материал, шу этме тарыкъ керпич, осу-бусу токътады». «Ва нечик токътады олар?» Бу айта: «Бу къала паланча адам ки дюньялыгъында, бу адам зикрусун токътатды, ибадатын токътатды». Къардашлар, сиз этеген зикру сизин къалаларыгъыз. Ла илагьа иллаллагь, вагьдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул гьамду ва гьува ала кулли шайин къадир. Шу сёз, къардашлар, инсангъа ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь болсун, шу женнетде, къардашлар, терек чачмакъ. Терек чачмакъ. Терек чачмакъ. Нече керен минглерин айтдымса, минглеринден бавунг бар сени. Миллион керен айтдымса, къалаларынг бар шо кюйде. Шо кюйде сагъа къарап турагъан гьюрю къызлар бар, къардашлар. Аллагь айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ман кана юриду гьарсал ахира, назид лагьу фи гьарсигьи, ва ман кана юриду гьарсад дунья, нуътигьи мингьа, ва ма лагьу фил ахирати мин насиб». Садакъаллагьул азим. Ким ахыратны сюе буса, салыгъыз зикру. Этигиз салаватлар. Юрюгюз жамаатлагъа, этигиз намазларыгъызны, артыкъ ибадат этигиз. Аллагьу Таала: «Мен сизге артдырып тураман», — дей. Аллагь ахыратда бизге къалаланы, бавланы, гьюрю къызланы, женнетни артдырып тура бизге. Амма дюньялыгъын сюеген адамгъа ишлегенине гёре Аллагьу Таала бермей тюгюл, Аллагьу Таала бере. Ишлеген адамгъа окладны йимик, сонг дюньялыгъында да тюше огъар. Амма ахыратда огъар пай ёкъ. Ахыратда дюньягъа бакъгъан адамгъа пай ёкъ, къардашлар. Женнет деп айтагъан зат шулай зат. Сиз билме тарыкъсыз. Гьали бир бу Руслан гьажи булан бирче бара эдик затгъа. Агьмат Пашагъа бара эдик, архитектор тёбедеги. Межитни этген, муну да затын этген. Олагъа барсакъ, почти 18 тюрлю заты бар эди ону. Борласы, юзюмю. Агъы, гёгю, агъадайы, къызылы, яшыл. 18 тюрлю заты бар эди. Юзюмлери, инжирлери, олары гьарисин ашай, ашай туруп, уже толуп къурсагъыбыз, ашагъыз дей эди, ашап болмай эди. Муна шу зат, шу ерге гелген заманда шу эсиме тюшдю. Женнетде 18 болмажакъ, минглеринден болажакъ тереклер. Олай терек, сен ашап турасан, ашамакъ леззет чи. Ашамакъ леззет. Тойгъанда аз заман токътап къалабыз биз. Онда тоймакъ ёкъ, къардашлар. Къурсагъынг шишмек ёкъ, къурсагъынг гёкмек ёкъ, ичи бармакъ ёкъ, бир зат ёкъ онда, къардашлар. Эртенден ахшам болгъунча ашап леззет, ашамакъ леззет чи. Ашап туражакъ адам. Ашап туражакъ, теринден чыгъып, ийисге, оьз-оьзюню ийисине адам туруп болмайгъан кепде, арив ийис, миск ийис чыгъажакъ адам. Шо, шону туалети, битди шонда. Ашап, эртенден ахшам болгъунча. Къарагъыз, къардашлар, миллиардлардан акъчалар бар. Уллу савлай къалалар бар Дубайларда, уллу машинлер бар, уллу акъчалар бар. Бизин йимик де ашамай олар. Неге ашамай? Не, булар доктор ашама деп айтгъан магъа. Ону ашама ярамай магъа. Бу ери муну ашама да, амалсыз ашамасам ашамай олар. Бизге къара, альгьамдулиллагь, онда ашайсан, мунда ашайсан. Женнетде, къардаш, ашамакъ леззети арты-алды ёкъ, къардашлар. Къара, Аллагьу Таала бизге онгаргъан ончакъы да леззетни, шону биз эгер магьрюм къалсакъ, битди, бизден маънасыз адам ёкъ. Пайхаммар не айтгъан, алайгьиссалату вассалам? Къарагъыз, бизин гьакъылыбызда, пайхаммарны гьакъылы къыйышамы? Пайхаммарны гьакъылы деп айтагъан гьакъыл, къардашлар, билип къоюгъуз, айта чы, здравый смысл деп айта чы. Здравый адам, толу гьакъыллы адам, тюз гьакъыллы адам деген зат пайхаммарны гьакъылы. Пайхаммар не айтгъан, алайгьиссалату вассалам? Аль-каййису, каййис деп айтам, лап гьакъыллы адам. Ман дана нафсагьу ва амила лима баъдал мавт. Лап гьакъыллы адам, бугюн бу сагьат гьар затгъа чыдап, бугюн бу сагьат гьар затны юрютюп, къыйын буса да сабурлукъ салып чыдап, ахыратда къаравуллайгъан адам, ахыратда сонг излейген адам, ону шо адам башы тюз ишлей. Бугюн бу сагьат барыбызныки де ишлей, тюз башыбыз бизин зат ишлей. Язда биз яхшы ишлейбиз, къышда рагьатланмакъ учун. Сибирьге барып, бир ай ишлеп гелебиз, сонг гелген заманда рагьатланмакъ учун. Биринчилей къыйын бола, сонг рагьат бола. Биринчилей къыйын бола, сонг рагьат бола, къардашлар. Дюньяларыбыз да бизин шолай. Пайхаммар айта, алайгьиссалату, лап гьакъыллы адам, мунда бираз заман чыдагъыз. Бир аз оьтгерсегиз бола, заман кёп къалмагъан. Гьарибизге, муна, гьар жума бир адам оьле, къара. Муна гьали гетдик, может, гелеген жумагъа, может, мен, может, сен, бирибиз гелмежекбиз. Неге? Болжал битип къала, заман битип къала. Адам авругъан адам оьлмей. Авариядан, табанчадан оьлмей. Адам оьле, болжал битсе. Шону учун, гьей халкъ, бизге къарап тура гьюрю къызлар, бизге къарап тура женнетден малайиклер, бизге къарагъан тепсилер, емишлер, бизге къарагъан женнетден оьзенлер, тюрлю-тюрлю емишлер, тюрлю-тюрлю леззет ичкилер. Къардашлар, не затгъа алышдырабыз бир аз замангъа, бир аз замангъа, эки-уьч гюнлюк дюньягъа? Бир аз чыдасакъ бола, кёп къалмагъан. Аз чыдасакъ, бизге къарап тура алдыбызда кёп-кёп леззетлер, къардашлар. Шу женнетни лап уллусу, биринчиси деп айтды, пайхаммарлар бар. Китапларда яза, шону адам амал этип къазанмаса, адам сююп къазанып бола. Пайхаммарны адам кёп салават саламса, пайхаммар башындан таймай, гьар заман пайхаммар, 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 гьар заман, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шу пайхаммарны сюемсе, Аллагьу Таала шогъар ихтияр бережек. Шу пайхаммарны янына бар деп ихтияр берилежек, къардашлар. Шону къазанып бола только сюймек булан, пайхаммарны сюймек булан. Шону учун пайхаммарны кёп сюйсегиз, сиз къазангъан женнетден де уьстге чыгъажакъсыз. Сиз къазангъан женнетден де артланып, онда гетежексиз пайхаммар янына уллу даражалагъа. Къардашлар, женнетни язагъан заманда яза, онда болажакъ къушлар дей. Ай, бу адам, сказкаларда бола да олай затлар. Шо затлар, къардашлар, болажакъ бизге женнетде. Уллу къушлар бар, терезеси бар, адам сюйген ерге учуп болагъан. Адам сюйген ерге учажакъ. Адам бизге ушатып, гьали муна ушатдынг, къара, ушатсанг да алып болмайсан. Акъчанг бар буса, алып болмайсан. Ёкъ бизде масъала. Женнетде адам бир затны ушатса, къолунда болажакъ. Къара, булай женнет, къардашлар, Аллагь бизге онгаргъан зат, дагъы ёкъ вообще олай зат. Биз шо женнетни сюемсек, давайыгъыз, менден башлап чыдайыкъ, аз-маз затны къояйыкъ, намазлагъа юрюйюк, жумаланы юрютейик, зикрулар да этейик, къардашлар. Аллагь бизден де сююне, малайиклер де, бизин де Аллагь сююндюртежек, иншааллагь. Аллагь сизин де, бизин де чыдайгъанлардан этсин, женнет тёрюне гирегенлерден Аллагь бизин этсин, Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.